In a colorful light， 每个瞬间闪耀着我们存在。Hello， 大家好，欢迎回来十分钟韩语 10 minute Chinese 10 menit bahasa Mandarin。Hari ini kita melanjutkan HSK 2 kita di bab ke-6, di 6 ke, dengan judul Ni zemme bu chi le? Ni zemme bu chi le? Lai, women kaishi ba. Kita mulai dengan teks bacaan pertama, kewen yi, dengan judul Zai xue xiao, Zai xue xiao. Ni zhi dao xiao wang jin tian shenme shi hou lai xue xiao ma?他已经来了。你怎么知道他来了？我在门外看见他的自行车了。小狼姨，你知道小王今天什么时候来学校吗？他已经来了。你怎么知道他来了？我在门外看见他的自行车。 OK, kita lihat artinya ya. Yang pertama,你知道小王今天什么时候来学校吗？ Kamu tahu gak hari ini 小王 kapan ke sekolahnya? Nah, di sini 什么时候 mungkin menanyakan lebih ke jamnya jam berapa atau waktunya tepatnya kapan. Terus B-nya bilang, 他已经来了， dia udah datang. 你怎么知道他来了？ Kamu gimana tahu dia udah datang? 我在门外看见他的自行车了。Saya di depan pintu lihat sepeda dia. Nah, di sini kata barunya ada men. Men itu pintu atau gerbang. Kemudian why, di luar. Zixingche itu sepeda. Kewen er atau teks bacaan kedua. Ada judulnya Zai fan guan er. Zai fan guan er. 今天的羊肉很好吃，你怎么不吃了？这个星期天天都吃羊肉，不想吃了。那你还想吃什么？来一点面条吧。塞欧朗伊，今天的羊肉很好吃，你怎么不吃了？这个星期天天都吃羊肉，不想吃了。那你还想吃什么？来一点面条吧。那你心里阿尼亚比朗。Hari ini daging kambingnya sangat enak. Kamu kenapa gak makan? 这个星期天天 都吃羊肉. Di dalam minggu ini saya setiap hari makan daging kambing. Gak pengen makan lagi. 不想吃了. Terus ditanya lagi sama A-nya. 那你还想吃什么? Kalau gitu kamu masih mau makan apa? 来一点面条吧. Kasih saya.Mie aja, atau datengin saya, mie aja deh. Nah, di sini kita belajar kata baru, yang rou, itu daging kambing. Hao chi, enak. Kemudian, mian tiao, itu mie. Teks bacaan ketiga, ke wen san, zai jian shen fang, zai jian shen fang. 昨天你们怎么都没去打篮球？因为昨天下雨，所以我们都没去。我去游泳了。你经常游泳吗？这个月我天天游泳。我现在70公斤了。小龙一，昨天你们怎么都没去打篮球？因为昨天下雨，所以我们都没去。我去游泳了。你经常游泳吗？这个月我天天游泳，我现在70公斤了。Nah, sini percakapan di tempat gym, ya di pusat kebugaran. Nah, A-nya nanya, kalian kemarin kenapa nggak main basket? Terus B-nya bilang, ya soalnya kemarin hujan, jadi kita nggak pergi. Saya berenang. Terus A-nya tanya lagi, oh kamu sering berenang ya? Atau apakah kamu sering berenang?B-nya bilang, 这个月我天天游泳。Bulan ini saya setiap hari berenang. 我现在70公斤了。Sekarang saya sudah 70 kilo beratnya. Nah, kata barunya kita pelajari hari ini, 打篮球 itu bermain bola basket.
Kinwei, karena, soyi, maka. Yoyong, berenang. Jingchang itu artinya sering. Gongjin itu satuan. Gongjin itu kilogram. Satuan untuk berat ya. Kewen si, teks bacaan keempat. Dengan judul, Zai Ban Gong Shi. Zai Ban Gong Shi. Zhe liang tian zeme mei kan jian Xiao Zhang? Ta qu Beijing le. Qu Beijing le? Shi qu you yong ma? Bu shi. Ting shuo shi qu kan ta jie jie. Sai lang yi ya. Zhe liang tian zeme mei kan jian Xiao Zhang? Ta qu Beijing le. Qu Beijing le? Shi qu li you ma? Bu shi. Ting shuo shi qu kan ta jie jie. Nah, di sini obrolan yang di kantor. A-nya nanya ke B. Kayaknya dua hari ini nggak ngeliat Xiao Zhang ya? Terus B-nya bilang, dia pergi ke Beijing. Terus A-nya tanya lagi, pergi ke Beijing? Dia apakah pergi untuk wisata? Atau liburan? Bushi, bukan. Tingshuo shi qu kan ta jie jie. Dengar-dengar sih kayaknya pergi nengok cicinya. Atau kakak perempuannya. Kosakata barunya hanya ada satu. Jie jie. Jie jie itu kakak perempuan. Oke, kita review dari kewen i sampai ke kewen si. Dari yang pertama. Zai xue xiao. Ni zhi dao xiao wang jin tian shema shi hou lai xue xiao ma? Ta yi jing lai le. Ni zeme zhi dao ta lai le? 我在门外看见他的自行车了. Kemudian teks kedua, kewen er, 在饭馆. 今天的羊肉很好吃, 你怎么不吃了? 这个星期天天天都吃羊肉, 不想吃了. 那你还想吃什么? 来一点面条吧. Kewen san, 在健身房. 昨天你们怎么都没去打篮球? 因为昨天下雨, 所以我们都没去. 我去游泳了. 你经常游泳吗? 这个月我天天游泳. 我现在70公斤了. 课文四, teks bacaan keempat. 在办公室. 这两天怎么没看见小张? 他去北京了. 去北京了? 是去旅游吗? 不是, 听说是去看他姐姐. OK, 我们今天的HSK2级的第六课课文已经讲完了, 不要忘记给我们点赞, 订阅我们的频道, 谢谢大家, 我们下次再见, 拜拜.